Comment ça s'appelle déjà? J'ai oublié. Bref, je vais le savoir tout à l'heure. C'est un jeu. Il est incroyable. Je sais pas pourquoi. Je l'avais découvert un moment, mais il est incroyable. Franchement, le jeu, il est bien pro, il est là, lui. Ah, ben, ça monte. Alors, ça me l'avait pas demandé, mais je l'avais découvert il y a un mois. J'avais lâché le jeu. J'avais lâché le jeu il y a 2 semaines. J'avais lâché le jeu il y a 2 semaines. Et là, j'y rejoue. Voilà. Et si vous voulez mieux jouer sur le jeu, jouez plus à 3 doigts qu'à 2 doigts. Parce que y a pas, maintenant, il n'y a plus de shoot, il n'y a plus de tir auto, genre. Ah ouais, quand même. Voilà. Par contre, je me suis fait défoncer tout le temps. Et oh, il y a des gens qui arrivent ici. Alors. C'est normal que je suis bien... actif en ce moment. Ah oui, j'ai compris. Oui, c'est bon, j'ai compris. En fait, parce que ça fait quand même un mois que j'ai pas joué. C'est comme ça, en fait. Que ça auto-shoot. Je crois, hein, je crois. Voilà. J'ai enfin compris le jeu. Et là, mon gars, je serai le meilleur de la game. Qu'est-ce que j'ai dit tout à l'heure? Ça m'a rattrapé, là. Apparemment qu'il se croit pas et quoi que sur Brawl ça. Hein. Le mec il traverse tout, là. Le mec en mode il est chaud alors qu'il se fait chier par nous. Juste, n'allez pas dans les zones des gens, dans les zones des adversaires. Est-ce qu'ils sont là? Et ils arrivent pas, hein. Venez, viens. Merde, j'ai découvert, j'ai une nouvelle arme. Ça dit que ça représente un peu la Deuxième Guerre mondiale. Moi je trouve pas, c'est juste un jeu de guerre. Le jeu, si tu te fais chier, c'est bien. C'est quand même chaud de savoir tuer quelqu'un ici. Oh, double kill. Frère, attends. Regardez, j'ai ça. Je peux la voir? Ah, je peux pas, Attends. Ah, je crois que je peux. Non, je peux pas. Ça, top, ça, non. Écoutez, hein. Écoutez bien. Bon, ça va être gênant, je sais. Donc, regardez. Bombacra. Non, attends. Bombacra. Je peux pas faire de bombacra. Je peux pas faire. Non, je peux pas faire. Ah, c'est que j'ai pas mis la grenade.
Ça aussi, bien sûr. Qu'est-ce qu'il fait là, lui? Bon, bac là! Il est chaud là. Attendez juste. Ah, voilà enfin. Switch d'armes. Oh, alors là, le curseur. Et tout, c'est comme Jessie, il faut avoir une ligne de malade. On force pendant les 20 dernières secondes. Allez, on force. On force. Non. Oh, je crois qu'on a perdu. Ouais, on a perdu. On a perdu. Ah, j'ai débloqué des nouvelles armes. C'est bien. C'est bien en vrai. Je vais prendre ça quand même. Ça, j'aime bien. Et maintenant, ça. Ah, non, j'ai celle-là. Après, celle-là aussi, je l'aime bien. Ah, j'ai même pas. Hop. Je prends. Non, ça allait être bizarre à dire. Grenade, c'est pas mon meilleur truc. Ça, non, j'aime pas. Non. 450 crédits pour l'avoir. Ah non, mais c'est un jeu facile. Ça. Désolé, mais cette arme tue toutes les armes. À part le sniper, bien sûr. Parce que le sniper sur ce jeu, c'est W. Faut dire la vérité, le sniper sur ce jeu, c'est une W. Moi, je me mettais là. Et après, des fois, je le laissais comme ça. Wesh, j'entends bombac là. J'entends des bruits. Triple kill. Abdul. Ah ouais. Elles sont bien les 1000 balles que j'ai mis sur la personne. Et que je l'ai pas tué. Et voilà. Non mais le mec frère, il m'a spammé. On dirait il a fait du airsoft. Bah oui. C'est trop de se concentrer sur moi, c'est trop. Le mec regarde son skin, le mec il a choisi son skin sur AliExpress. Et pire encore. Après j'ai la vérité, je me mets dans la surface. Quand je me mets comme ça en fait. J'ai capté un peu. Le mec il est con parce que ça va l'attaquer par derrière. Alors. Va là-bas. Venez tous. Va derrière un peu.
Parce que des fois, il y a la domination dès la première seconde. Et c'est ça qui peut tout foirer. Il y a un couteau, c'est que du corps à corps le couteau. Vas-y, allez, c'est bon. Le mec, il vient. Le mec, hein, il est chiant parce qu'il vient qu'une fois. Et il fait que me. Frère, on fait que dire roule. C'est une dinguerie parce que des fois on est en train de dominer et là après on est en train de pas dominer. On va où là? Ah, je suis revenu au début. Voilà, là après je vais dans. Hein? On est revenu dès le début. Ouais. Ah, je capte pas là. Mais non, mais frère, il y a. Non. Mais dis pas que j'ai pris 40 ans à savoir que je sais le truc. Frère, c'est une dinguerie. Quoi ça? C'est dingue comment j'attaque, frère. Frère, on se fait spam d'un coup après. On est en train de forcer, on est en train de faire des kills de malade. Et eux après ils ramassent miettes. Après, je dis, hein, je redis. C'est pas la vraie vie. C'est comme si c'était pas de l'IA. Mais frère, c'est chaud comment il me spam. Frère, c'est trop de spam comme ça. C'est trop de spam comme ça. C'est trop, frère. On dirait les demandes d'amis sur Brawl Stars. Vas-y, elle est venue là. Frère, c'est trop. Ah, mais je reprends des. Frère, tu vas pas me dire que je l'ai pas touché là. Vas-y. Ouais, le mec carrément, ça a pris. Mais qu'est-ce qu'il fait? Mais wesh, il nous tue. Mais wesh. Et désolé, mais ça a un peu de l'œil. Hein.
Gigi, ouais, pas là. Bah oui, bah oui. Mais frère, c'est un spammer, lui. C'est quoi, vas-y, de toute façon, je vais pas leur donner, mais je vais essayer de farm, hein, et puis voilà, quoi. C'est quoi? Aura farm, aura farm, aura farm, aura farm. Et puis quand on aura farm, frère? Oui, venez, frère. Eh, frère, il casse les couilles. Oh, littéralement, là. Non, mais j'en ai marre. On était deux. Regarde les trucs que je fais, on était deux. Ok, vas-y. Attends. Ah, mais attends. Il y a le shop. Non. Oh, vas-y, déployer. Allez, on y va. J'aime bien ce genre de truc, c'est un peu une zone réservée. Sauf que moi, j'aime pas les zones réservées de World of War. J'aime bien les zones réservées de ce jeu. Parce que ce jeu, il y avait que ce mode avant. Et j'avais pas de spammer. Non, mais c'est le trouble d'amant. Si l'autre il se cache. Donc déjà on a pris les 3 trucs, ça c'est bien. C'est quoi ça? C'est bon. Mais que l'autre fait quelque chose. Oh. Frère, si on perd, c'est pas de ma faute, c'est de l'autre. Hein. Il a pas les couilles d'y aller, frère. C'est bon. Ça veut même pas jouer. C'est quoi ça? Après l'autre il a quand même voulu me voler mes kills. Hein. Va là-bas, va là-bas, va là-bas. Ah, t'es en train de reprendre tout là par contre. Parce qu'on a perdu un peu. Après je me fais tuer par... Depuis quand il y a quelqu'un derrière même? De base c'est notre endroit ici, c'est notre zone frère. Depuis quand il y a un mec? Wesh! Oh mais pourquoi j'ai pas vu ça avant frère?
Il faudra faire attention parce que là, c'est un peu leur zone, quoi. Frère! Mais frère, on me spam! C'est pas normal! Et l'autre qui le laisse. Oh, j'en ai mort. Mais pourquoi je la Thompson, moi? Ouais, je sais quoi ça encore? C'est quoi ça? Ouais, c'est toujours pire. Hein. Ah non, là je parle plus, frère. Non, là, ça je vais parler quand même. Les gars, je vais les enfermer, je vais les enfermer, je vais les enfermer. Attends, mais à tout moment là, on peut reprendre. Chier. Frère, c'est une dingue comment le mec il arrive à me tuer parce qu'il ramasse miettes. Le mec il a tué quand on me ramasse. Oh, oh là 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 là. Oh, alors là mon gars. Voilà, va te faire foutre. C'est une dingue par contre les gars. C'est une dingue comment on est trop fort. Frère, frère, j'en ai marre de... Ah bah j'en ai marre. C'est pas parce qu'il me dit pas parce que ouais et tout, il est fort et tout. Le mec il ramasse miette tout. Le mec il ramasse miette tout. Tu vas voir les kills là pour l'instant. Je te jure, je suis en train de je te jure, il est en train de tout dominer. De on avance en team. De deux, on est trop fort. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Voilà, qu'est-ce qu'il y a. Je sais m'occuper de deux personnes. Je tue deux personnes d'un coup. Eh, voilà, je sais pas pourquoi je chante. Je reste là, je reste là. Connard, à la fin de la vie, il me tue. Bon, vas-y, ok. Vous avez déjà vu des 2v1 avec moi. Vous avez déjà vu, je faisais des beaux 2v1. Allez, c'est l'heure. Ah, mais en fait, il les a tous tués déjà. Frère, le mec, il l'a tué par accident, ça se voit. Le mec, il a mis 2 attaques. Le mec, il a tué 2 personnes en même temps, ça se voit. Mais désolé, mais si on fait en tant que kill à la fin de la game, mon gars, si on fait en tant que kill, alors là, mon gars, on sait qui a gagné, hein, facilement. On a perdu, mais
à l'intérieur de moi, frère, j'étais en train de gagner. On va voir les kills. Non, droit au match. T'as vu, je suis premier, Voilà. Bon, c'est ma dernière game. Hein. Bon, voilà, on va arrêter ici. Tranquille. Hein. Si vous voulez des vidéos sur encore ça, vous me le dites. Allez.